Salam alaikum. Donc, غادي نكملوا في les propositions في les examens locaux. دابا اليوم غنديروا la géométrie ونبداو théorème de Pythagore مع la trigonométrie. Donc, بقينا في هذا l'exercice 3. ABC est un triangle tel que AB égale à 5 et AC égale à 12 et BC égale à 13. Premièrement, montrer que ABC est un triangle rectangle et un B. Calculer les rapports trigonométriques, c'est-à-dire cosinus ABC, sinus ABC et tangente ABC. Donc, أول حاجة كنديروها هي la construction ديال le croquis ديال la figure. On a les mesures exactes. يعني BC 13 et AC 12 et AB 5. Et on va montrer que ce triangle est rectangle en A. Montrons que ABC est rectangle en A. C'est facile. On va calculer le carré de BC. Le plus grand côté, c'est BC, c'est 13. 13 supérieur à 12 et 13 supérieur à 5. Donc, on a BC au carré égale à 13 au carré égale à 169. Et puis, on calcule le carré de AC avec le carré de AB. On dit la somme. Et AB au carré plus AC au carré égale à 5 au carré plus 12 au carré égale à 25 plus 144 égale à 169. Donc, on remarque que BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Et comme BC au carré égale AB au carré plus AC au carré, alors, d'après la réciproque du théorème de Pythagore, le triangle ABC est rectangle en A. رجعوا معايا l'exercice 3. ديما في هذا الجانر دو كيستيون ملي كيعطيونا ABC un triangle tel que AB égale AC égale BC égale ويقولوا لي montrer que ABC est un triangle rectangle كيمشي le plus grand côté كيحسب le carré ديالو. لاحظوا هنايا عندنا 5 12 13 le plus grand côté c'est 13. Donc كنحسبوا BC au carré وكنقارنوها مع AC au carré plus AB au carré. إلا لقيناهم égaux donc le triangle est rectangle en A حيت إلا لاحظتوا AB و AC le point اللي كيتعاود فيهم هو A. إلا ما لقيناهمش égaux, إلا ما لقيناش BC au carré égale AB au carré plus AC au carré, donc le triangle n'est pas rectangle. On passe à la question P. Calculer cosinus ABC, sinus ABC et tangente ABC. Donc suivez. قبل ما نبداو في الحساب ديال les rapports trigonométriques, خصنا بعدا نعرفوا راسنا فين. Donc le triangle ABC, on a montré que c'est un triangle rectangle en A. L'angle ABC هو هذا. Alors فاش نحسبوا السينوس كيخصنا l'opposé sur l'hypoténuse. Le côté opposé à l'angle ABC هو AC, هو اللي درتو بالخضر. AC l'opposé ديال l'angle B, هما كيتشافوا. Donc opposé. L'hypoténuse هو le plus grand côté, هو le côté opposé à l'angle droit. Donc هذا هو l'hypoténuse, هو درتو بالصفر. و l'adjacent اللي غنحتاجو في الكوسينوس هو اللي درتو بالغوز. Donc AB اللي هو 5 هو l'adjacent à l'angle ABC. عارفين مكتوبين هنا AB côté adjacent à l'angle ABC et AC côté opposé à l'angle ABC. نجيو دابا للكور. شنو هو السينوس en général? Sinus هو le côté opposé sur l'hypoténuse. شنو هو الكوسينوس هو le côté adjacent sur l'hypoténuse. شنو هو tangente هو le côté opposé sur le côté adjacent. Donc اللي عارف الكور ديالو راه غيجي هادشي بسيط. Donc نبداو بالكوسينوس. Cosinus de l'angle ABC. قلنا هو l'adjacent يعني AB sur l'hypoténuse sur BC. Donc cosinus ABC غيكون هو AB sur BC هو 5 sur 3. ها هي cosinus ABC هي AB sur BC هي 5 sur 13 ماشي 3 5 sur 13. نجيو دابا للسينوس. alors شنو هو السينوس؟ قلنا هو le côté opposé sur l'hypoténuse يعني هو AC sur BC AC sur BC حيت l'opposé sur l'hypoténuse. donc غيعطينا 12 sur 13 12 sur 13. ها هي sinus ABC هي AC sur BC هي 12 sur 13. بقات لينا tangente. alors ديما كنرجع لا فيغور. هي هو l'angle B. قلنا tangente هو l'opposé sur l'adjacent يعني هو AC sur AB يعني هو قلنا l'opposé sur l'adjacent يعني هو 12 sur 5.
ها هي tangente ABC هي AC sur AB هي 12 sur 5. Donc toujours في le même exercice 3 وصلنا دابا la question 2. Simplifie. X شنو هي X هي sinus carré de 22 plus sinus carré de 68 plus 1. لاحظوا هنايا استعملت لي كولور باش تفهموا بلي 22 الا زدنا عليها 68 شنو تعطينا 90. الا جمعنا 22 مع 68 تعطينا 90 درجه. يعني هاد لي دو زونغل سون كومبليمونتير بالعربيه متتامتان، يعني مجموع قياسيهما يساوي 90 درجه. يعني لا سوم ديال لا ميزور ديال 22 بلس 68 تعطينا 90. سو سون دو زونغل كومبليمونتير. فاش كينفعنا هادشي؟ ملي كيكونوا دو زونغل كومبليمونتير السينوس ديال الاولى هو الكوسينوس ديال الثانيه، والكوسينوس ديال الاولى هو السينوس ديال الثانيه، والطونجون ديال الاولى هو 1 سور طونجون ديال الثانيه. دونك هنا في هاد ليكسبرسيون اكس اون فا رومبلاسي. بحال دابا هاد سينوس 22 الا خليناها نخليو سينوس كاري دو 22، هادي ما نخليوهاش سينوس كاري دو 68 حيت ما عندناش لو ميم اونغل. الوغ ما غتنفعنا حتى شي حاجه، ما غتخليناش نسامبليفيو. دونك شنو كندير؟ سينوس كاري دو 68 هي كوسينوس كاري ديال 22. لاحظوا الكومبليمونتير ديالها، لاحظوا 68 باش عوضتها 22 والسينوس كاري باش عوضتها بكوس كاري. دونك هذه خليتها ما عوضتهاش، ولكن هذه عوضتها. علاش هادشي كله؟ باش نطيح في هاد لا ريلاسيون ديال سينوس كاري دو الفا بلس كوسينوس كاري دو الفا ايكال 1، حيت هذه هي اللي كتعطيني 1. خص يكون لو ميم اونغل. الوغ هذه غتعطيني 1 وديجا عندي بلس 1 دونك ايكال 2 كار كوسينوس كاري دو الفا بلس سينوس كاري دو الفا ايكال 1. وصلنا دابا لا troisième question. Soit alpha la mesure d'un angle aigu tel que sinus alpha égale racine carrée de 7 sur 4. Alors علاش كيزيدونا هاد angle aigu؟ كيزيدوكم angle aigu باش تعرفوا بلي السينوس والكوسينوس compris entre 0 et 1. يعني غتلقاو دي فالور بوزيتيف. التالي خصكم تلقاو دي فالور بوزيتيف، تاخذوا غير لا فالور بوزيتيف حيت الفا لا mesure d'un angle aigu. وعطاونا السينوس، عطاونا السينوس الفا هو racine carrée de 7 sur 4 وبغاونا نلقاو الكوسينوس، وممكن نلقاو حتى الطونجونت. سي فاسيل. علاش؟ حيت كاينه علاقه كتربط ما بين الكوسينوس والسينوس، وكاينه علاقه كتربط ما بين الطونجونت والكوسينوس والسينوس. هادوك العلاقات هما اللي كيسهلوا علينا كلشي. الوغ تبعوا معايا هنايا. كالكولون كوسينوس الفا الفا اي لا ميزور دان انغل ايغو. اون سي كو ديما كنخدموا بهادي، ديما فاش كيعطيوني الكوسينوس كيقولوا لي لقى السينوس كنخدم بهادي، وكذلك فاش كيعطيوني السينوس كيقولوا لي لقى الكوسينوس كنخدموا نيت بهادي. Donc on sait que cosinus carré de alpha plus sinus carré de alpha égale à 1. Et puisque sinus alpha égale racine carrée de 7 sur 4, alors cosinus carré de alpha plus. Donc هنا عوض هاد sinus carré de alpha عوضتها برacine carré de 7 sur 4 le tout au carré حيت الكاري sinus carré de alpha égale à 1. ما درت والو غير عوض sinus carré برacine carré de 7 sur 4 au carré. Donc cosinus carré alpha plus هنا حسبنا الكاري racine carrée de 7 au carré est 7 ou 4 au carré est 16. Donc cosinus carré de alpha plus 7 sur 16 égale à 1. Donc cosinus carré de alpha égale à 1 moins 7 sur 16. C'est-à-dire la transposition, déjà درت عليها في واحد la vidéo. Chaque terme qui change de membre change de signe. Et là, c'est une égalité ou la transposition كتكون حتى في les inégalités. Alors cosinus carré de alpha égale à 16 moins 7 sur 16. راه باين هنا شنو درت الحساب، راه خصكم تكونوا كطيروا في الحساب. 1 شنو هي 1 هي 16 sur 16 عندهم le même dénominateur donc 16 moins 7 le tout sur 16. ولقينا cos carré alpha هو 9 sur 16. alors هنا normalement ملي كيكون un carré égal الكاري égal 9 sur 16 و cosinus alpha غتكون هي la racine carrée de 9 sur 16 ou bien moins la racine carrée de 9 sur 16. ولكن حنا ناخذوا غير la valeur positive كما قلنا car alpha est la mesure d'un angle aigu. Donc, le cosinus va être compris entre 0 et 1. Il est positif. Donc, directement, cosinus alpha égale à la racine carrée de 9 sur 16. وما نخليهاش هكذا، كملوا الحساب ديالكم. ما عمركم تخليو الحساب ناقص. Donc, il y a racine carrée de 9 sur racine carrée de 16. Il y a 3 sur 4.